Joto borokno saimano je ani bwsla khoroksa tongo, ani bwsa ang bai reels video snambo, somoyo chwng kok salai video snambo, somoyo bo drawing khaima rokno ang video rio ani bwsla bai ta, somoyo chwng mwsalai bo video rio. A jaga cherai masa Pulin Debbarma tam hini comment khaika naidi, ani cherai bai si bo ano amtwi hin ble na. Salam jada musuk bwchwlwi sindal bwsa, nini jibono nwng mo tini second Durga Puja ni din, mo bosor ta ailang thung, bosor ta khonjaba thung, nini kwthwi kisa nini nwma nwpha, nini nwma nwpha kisa nono nokhla kwthwi mo kholik ma kapjaba thung, nini nwng kisa mo bosor ta ailak thung, morki thwinai thapla chalangnai sa gai jalangnai sa nini kwthwi kisa manjaba thung, mo bosor ta khon thung, bosor ta ailang thung. Nini nwma nwpha bini buma bupha bo osot olokhi, aboni bagwi no cherai chikon chikon 18 bosor kaya no mobile pai rwi buino hamya hamya comment khaio. Nwma nwpha bo bwsano kwthwi khollaijak manjaba thung mo bosoro. Ani amswkno tini second Durga Puja ni din nwng ano ani bwsa bai hinkha ble na, nini bosor ta khonjaba thung.